Halo Tribuners, hadir lagi bersama Tribun Padang di Pasaman Barat. Saat ini kita melihat bagaimana penanganan tim medis terhadap warga yang mengalami luka di bagian kaki pasca gempa kemarin. Ini merupakan salah satu tempat atau posko kesehatan yang dibangun oleh Rumah Sakit Semen Padang, tepat di sebelah tenda pengungsian yang berada di halaman kantor Bupati Kabupaten Pasaman Barat. Diketahui pihak Rumah Sakit Semen Padang menunjukkan 2 dokter umum, 1 apoteker dan beberapa orang perawat untuk membangun posko kesehatan di sini. Selain dari pihak Semen Padang sendiri, juga ada posko kesehatan yang dibangun oleh pihak kepolisian, tepat berada di depan tenda pengungsian ini. Tribuners, tepat di depan kita itu, di tenda itu adalah posko kesehatan yang dibangun oleh pihak kepolisian. Untuk kondisi warga sekarang ini di tenda pengungsian, Tribuners, ada yang beristirahat karena memang tidak semua warga yang bisa tidur tadi malam, dan ada pula yang beraktivitas seperti biasa untuk mencari konsumsi makanan dan lain sebagainya. Jangan sampai tangan habiskan kakinya kan. Oh, misalnya habiskan. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.